Belai lengjak ta wa balai. Nanungni nok swnamna hinwi thang tongmani. Yang ano khuluk no hari borok wa balai phai tongo kaka. Bobo khe lengjak. O hacham belai no kuchuk. Norok nai manai ta hacham phunuknai norokno. O hacham kuchuk kuchuk wa balaijak. Ano khuluk borok phai tongo kwbangma no. Ang o mangra pas kang wa baina jai kha. Chwng thangwi sogwi nai tabuk chini nanungni nogo. Chwng bini nokno je mansak swnam rwlainai hinwi phailaimani. Tei kok sai manliya oro ulo khna kok salai sinai. Chwng tini ani atoi boni nokrok baima nugwi chwng khairogwi chwng tini oro samung chubana hinwi chwng phailaijak. Tabuk sak chwng wa tanwi phailaikha 50-60 chandok. Tei chwng tabuk twi rok nungna hinwi lera lai tonglaio. O, norok o nokno tini sajang bising complete khlainai na tini paimaya aphuru na khwnarwi painai, bo dino painai? Chwng tini o nokno paiwi manglak, chwng tini wa rok tete tanwi kalangnai, tei khwna rok chwng haino hai phailai. Hambai. Omo khe yang tei khoroksa chini takhuk dara bo twi nungwi tongo, bo waisa phano bo agi rok khlai kana prai 10-12 bosor romwi omo hai kam rok ma khlaiya. Hai phano tini chini khoroksa nanung chwng hahaino, ang hahaino bobo kwrwi bigra. Hai phano chwng bigra bai bigra kwrwi bai kwrwino yak sawi bwchalaiya nwng hwnwi bwkha chong laiwi uansugwi tini bo oro bono chubanani hwnwi phaikha. Chwng bini khuktwibo kok thaiya thisu mankhe khwnanai lainai, bo bahai khe bwkha bachai phaikha chini o nanungno chubana hwnwi. Poilano sari no bahai khe phaikha tini norok oro bahai khobor manwi phaikha. Chwng oro swkango oroni gana gini rok chwngno saka, boni nok bai hamhai belai serious. Watwi rok kwlaiwi kakhlai rwgwi tongkha. Khai chwng tini aboni swkang uansuk laimani jora manlai ang bai elei tini chwng jora jotono mililaikha, mililai chwng phailai oro motamuti wa tanlaikha. 50 kano gano wa asurok toro. Kai o hacham maka o hacham kai chwng langma phok lai lai ta wa ka lai oi. Chwngno tini to chwng just first poila ba chwng warok tini kisa collection khai tani klangnai, kai khwnao chwng abono chwng engse rwk sugwi chwng kam khlai lainai ta. Hambai. Borok awa wngya phaisini kongsa belaino kolok kotor wngya phaisini owa kongsa boto kolok suka hinkhe 5 kg 6 kg rwngano. Aboni upor phano wng sai mano, hai phano owa 5 gan twi o hachamno kanani kebo kaisi man glak. Phiya borok bo kaimaya phano belai kosto khlai kalaikha. Yango tei khoroksa chini dara tongo. Bobo mai kheno gari chalok mang tongo. Phiya ba tini owa balwi belai kolmwi sra sra wngkha, bo bolong wa bo tankha. Chwng bini khuktwibo kok khna nainai, bo bahai khe bwkha bwsai phaikha tini chini nanungno chubana hwnwi chwng bini koktwi khna nalainai. O ani ayung kwlaio, gana ginini borok bui sama khnaui, watwi nokbar o nok kisa misa baikha hwnwi khnaui, chwng dolno kok baksa khailai swnamnani phailaikha ta. Tini wa tankha, tei khwnabo bo teha tanano khwna engsai rok sungnai, teibo khwna borok phainai chini dol. Phailai khlai rinai kha. Norok wa kong bwswkni estimate o khlai laijak aro? O, emne khai to 200 rok nangano. 200 wa nang. Wa 200 ni hinkhe norok paina thangkhe hinkhe kongsa bwswk rok khlai nangnai? Obo kongsa 30 taka, 35 taka nangnai wa kongsa kongsa. Emne to wa kotor ble. Belai khe hambai. Borok omai kheno thangnai obo lukurokno, kwrwirokno, borokni jebo kwrwi. Hai phano chwng kwrwi bai kwrwino chuba lainani hinwi bwkha thangsa laiwi bwchaui lukurokno mairung bagwi chubama rok chwng nukha. Tini bo mai kheno borok watwi nokbarni jorao borokni nogo bo chanani biyal, nungnani biyal, a chanani biyal, nungnani biyalni jorao phano chini nok gana gini o khoroksa chuk omai khe kwlai tongkha hinkhe borokno khochai tisanani abo kwthar elembago swijak tongo. Amai kheno borok a elembakno rwksaui, borokni bwkha thangsaui, borok tini chini nanungno chubana hwnwi phailaikha. Belai khe hambai ma rwo chini takhuk songno. Chwng omai kheno taibo bwskango borok yapri kam sena bagwi borok chaitok laijak. Tei borokno nugwi tei chini gana gini kwbangma lukurok Norokbo phaidi borok bai baksa. Chwng le chamani bara se khibi rohoro. Tini omo hai khe chini kwrwi lukurok kwbangma tongo, ma chaya ma nungya. Chwng borokno aborok chubalaianw. Phaidi chwng mankhe chini nanongni nok kisa nailainai bo condition o thong, tei mankhe chwng chini nanong bai bo kok sawi nailainai. Nok ang tabuk norokno nok phunukna phai thang tongo. Nahade o nok bomo hai khe baikha, belai no kirima singsa khe baikha. O nokno omo sukwa chikon tei bai se sungjai tonio. Phiya ba o nokno twiwi ang thangnaio kwbangma neta rok bai kok salaikha. Phiya DM, SDM rogo thangkha, thangwi borokni nokni condition rokno phunukkha. Phiya ba insurance rio je o nokni bagwi borok budget swnamnai, tabuk swk phano swnamjakya. Nahade o nok bahai khe baikha, baimani belai uanama singsa, kuwagwi phaikha tola borok tongkha hinkhe khe thwina phano se chances. Phiya ba borok o jagani sotorko khlai kharwi tei kwrwngsa nogo tongkha, o nokbo belai no hamya. Takhuk song norok naidi o nok rokno, tak phano sorkarni bisingtwi o nokno swnamnani eba khe borokno chanani nungnani kebo mungsa phano rwphaiyako. Tei borokno public rok ja mansak chubakha thangnai rogo, borokno belai kha kaham hambai ma rwo, nahade o nok yang belai no sitai tongkha. A nokno nukhe belai kha khammani singsa, takhuk song norok phainai phidi, norok nukhe belai mukti kwlainai. Mankhe chwng ang nok bising habwi nainai, nok bising bahai tamo wng tong. Ukulugo bo to belai no sitra. Nahade yang bo belai no kak tongbaikha. Chwng naidi chwngbo kwrwi, chwng bigra, chwng nijibo chukya hai phano. Chini luku, kha gwnang lukurok bosokli chuba sinai hinwi chwng tini bwkha swrang laiwi phailaiwi o nokno chwng je mansak chwng swnam lainai hinwi chini takhuk wngthai sai khna rikha, nahade yango belai no tongnani kosto. Tai salnwi saltam watwi phaikha hinkhe o nok kuwagwi haino thangnai hinkhe borok tongnani biyal o kwlai thangsinai. Aboni bagwi no chwng dakti dakti o nokno swnamwi rwlaina hinwi phailaijak. Tei omo hai kheno chwng government ni bisingtwi ja rule o tongmani twi kheno chwng dorgasto rok khlaijak. Abono rang puisa rok buphuru manno chwng siya. Naidi yang nok belai no hamya. Chwng mankhe nok malik chini nana bai kok sai nailainai, bo bahai khe tongkha. Ang nok bisingni mangpili rok norokno phunuknai, norok nai tongdi. Naidi, borok nok bisingni mangpili rok. Bomo hai belai no bisingo nukha, oro ceiling tongo, ceiling tongmani bagwi belai no andar. Norok nukya wng mannai. Yang watwi rok kwlaiwi belai no sitrai tongbaikha, nadi thapa rok. Nahadi o nok tongnai moto ya. Tini bui khe kwbangma borok rok nok kaham, huk kaham, chabaiya, nungbaiya, phiya ba chini nana bo belai no chukya ni bagwi o nok rok tangwi manliya. Tei omo hai kheno bo nahari bosok kosto o i nokno twi tongmani. Chwng nanongni khuktwi kok khnai nalainai. Bo bahai khe o nogo kosto khlai tongkha. Abono sungnai tei bahai khe tongkhna bo o jora rogo o nogo chwng kisa kok sai nainai. Poila no nanongni mung tamo sadi? Promila. Promila Debbarma. Nwng i nok rogo aswk watwi nokbar rogo tei watwi kotor phai phuru rogo nwng bahai khe tongkha i nok rogo? Oro tongkha to borok khana la. Nwng thana jaga kwrwi? Ehe, kwrwi. O, watwi phaiba oro thuka? Oro thuka, oro thuka ko. O, oro thuka hwnkhe jodi i nok bai phaioi, nini saka kwlai phaikha hinkhe? Thwi tongnai tonglaio. Thwi tongnai tonglaio? O, hwnkhe nwng i nok kubai rokno kebo phai nai nai phaikha waisa wisuk? Nai phaiya, nai phaiya, ke phaiya, ke phaiya ko na? Phaiya. Ke phaiya ko hwnkhe tini je chwng khnakha, Kumarghat Divisional-ni youth IPFT ni jubok rok nini nokno swnam rwlaina hwnwi borok nono kok rwlangjak. Takhuk Biswajit. Hinkhe tini bo omo hai kheno borokni dol rokno sawi borokni dol rok bo kha bwchakha. Bwchai phailai nini nokno swnam paina hinwi borok phailaijak. Nwng borokno bomo hai hambai rwnani muchung? Ang soi paina ma muchungo daya, mokol muti rwngya ang. Sobai sabai bere, waisa bo kothok ma laro chwng. Obo khe kong khachu wngna no kothore, kothok kwlai mani. Bini saka nangkha? Nangkha. Nini saka khe? Ani khe oro bo. Ulo bini kaka phai sopai tlangbai kha to. Bono? Bono. Thui tong mandai, ata kasa. Horo watwi rok phaikhe mungko kisa bwchalai ta norok hai de na oro khonwi tongo? Thulai. Nari borok thumani jaga basa kisisa jaga tongo. Ah jaga no borok thulai hwno andra guna bai norokno mangpili kaham khlai phunuk manliya. Takhuk song naidi chini Tiprasa rok aswk sukya o tongo. Tini chini kha gwnang rok luku rok norokno i mangpili ni bisingtwi koinai. Norok phaidi naiphaidi borokni nok nukhung rokno. Borokno chuba phaidi. Aswkno. Kuchukni mangpili norok naidi, bo hai khe kakhlai kha omo. Omo hai khe thangsio, belai no soman wng thangkha. Ang kuchuk tong phano nukliya, chwng nok nukhung norokno o mangpili phunuknai. Bahai khe bai thangkha abo, nahardi.